بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀерашца лаьцна. Дуьххьара йолу цӀе, тахана вай дуьйцун долу, иза Ал-Мухьит аьлла АллахӀ цӀе ю. Ал-Мухьит бохуш ерг, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, массо а хӀуманна АллахӀ سبحانه وتعالى го бина хилар ду-кх иза. ТӀаккха массо а хӀума АллахӀ хууш хилар ду-кх иза. Къуръан чохь бархӀ меттехь йиъна иза. ألا إنه بكل شيء محيط боху АллахӀ Дала. Хоийла массарна а, баккъалла и АллахӀ массо а хӀуманна го бина ву-кх иза. Табарис боху: ألا إن الله بكل شيء مما خلق محيط علما. ТӀаккха хоийла хӀоранна а, АллахӀ سبحانه وتعالى ша мел кхоьллина долчу хӀуманна го бина ву-кх шен Ӏилманца. بجميعه وقدرته عليه, шен массо а хӀума хаарца а, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхачарца а, لا يعزب عنه علم شيء منه أراده فيفوته. Цхьа а хӀума АллахӀ سبحانه وتعالى кӀелхьардохуш дац-кх. Цунах кӀелхьардохуш дац-кх цхьа а хӀума, я къайладоьдуш дац-кх. ولكنه المقتدر عليه العالم بمكانه. Делахь АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш, массо а хӀума дузуш долу, хуьлуш долу хӀума хууш ву-кх иза. ТӀаккха Ал-Мухьит бохург АллахӀ سبحانه وتعالى массо а хӀуманна го бина ву шен Ӏилманца. ТӀаккха цу АллахӀах سبحانه وتعالى къайладоьдуш цхьа хӀума дац. Хьо мел къайлаваьлча а, хьо мел генаваьлча а, АллахӀах سبحانه وتعالى ваьлла ваха меттиг йолуш вац-кх хьо. Ткъа цо вайна эцу сийлахь йолу цӀарца вай ийман диларо тӀедожош долчу хӀуманах ду-кх вай АллахӀах кхера дезаш хилар а, цунах эхь хета дезаш хилар а. ТӀаккха хӀунда аьлча АллахӀ вайна го бина ву, тӀаккха АллахӀ вай къайладевр дац, АллахӀ Дела вай даха меттиг дац, мел вай боданашкахь дӀалечча а, цу АллахӀана гуш ду вай. Иштта нахана зулам дарх а, нехан хьакъаш вай эшадарх а кхера деза вай, хӀунда аьлча АллахӀ سبحانه وتعالى массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву иза. Ахь тахана цхьанна ницкъ бина, ахь цхьанна зе дина, хьо и дицдичи, АллахӀ иза дицдина вац хьуна, цо хьуна бекхам бийр бу хьуна, массо а хӀуманна ницкъ кхочуш волу, цхьа а хӀума цунах къайладаьлла дӀадоьдуш доцуш волу АллахӀ ву-кх иза سبحانه وتعالى. Иштта бусулба стаг эцу сийлахь йолу АллахӀ цӀарца ийман диллича, Ал-Мухьит, массо а хӀуманна АллахӀ го бина ву шен Ӏилманца, шен ницкъаца. Цо вай эцу АллахӀ цӀарца вай ийман дилличи, вайна керста нехан, церан ницкъ, мунепакъ нехан ницкъ, церан ницкъ вайна чӀогӀа бай хета-кх. Церан ницкъ хӀумма хета а ца хета-кх вай, вай АллахӀана тӀе болх биллар чӀогӀа хуьлу-кх вай. АллахӀо делларг ду, тӀаккха АллахӀо ца делларг дац. АллахӀ толийнарг иза тоьлла ву, АллахӀ эшийнарг иза эшна ву. Аьлла, иштта дог тешам хуьлу-кх бусулба стеган, тахана цхьаберш санна, тӀаккха Америка ю, Россия ю, уьш тӀелеташ дан хӀумма а дац, церан кеманаш ду, вайн дац бохуш, и тайпа къамелаш ца до цара. Царна хаьа массо а хӀума торош верг а, массо а хӀуманна тӀе ницкъ кхочуш верг а, массо а хӀуманна го бина верг АллахӀ вуйла хаьа царна. Цундела эцу керста нехан ницкъ а, тӀаккха церан ницкъ гӀийла хета царна. Царна чот ца йо цо, хӀунда аьлча АллахӀ سبحانه وتعالى массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг вевзина царна. وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Шу собаре а хилахь, шу АллахӀах кхера а кхерахь, церан мекарло шу, цхьа а шуна зе дийр дац. إن الله بما يعملون محيط. Баккъалла а цара деш долчу хӀуманна АллахӀ го бина ма ву. Иштта АллахӀ сийлахь хаза йолчу цӀарах ю Ал-Хьасиб аьлла йолу АллахӀ сийлахь йолу цӀе. Ал-Хьасиб бохуш верг АллахӀ массо а хӀуманна а хьесап деш верг ву-кх иза, массо а хӀуманна а чот деш верг ву-кх иза. И маьӀна а ду цуьнан, иштта АллахӀ массо а хӀуманна кхачам беш верг ву иза аьлла маьӀна ду иза. Кхачаме ву АллахӀ боху маьӀна а ду цуьнан. Ткъа эцу цӀарца вай ийман дилларо вайна тӀедожош долчу хӀуманах ду-кх АллахӀ سبحانه وتعالى, цунна тӀе болх вай билла безаш хилар, и АллахӀ вайна кхачаме вуйла хууш, тӀаккха мел вай адам, масалан, цхьа адам, масалан, бер дуьнен чу даьлча, ненан шура, и ненан шура ма лош, тӀаккха цо даа хӀума латтош, иза нана яц цунна кхачам беш ерг. АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. ТӀаккха цхьаболчу нахана моьтту адамо шена хӀума делча, и ву шена кхачам беш верг а, и ву шена и хӀума латтош верг, вац, АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Эцу нанна и шура елларг, эцу ненан и къинхетам хилийтинарг шен беран хьокъехь мила ву? АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Цундела АллахӀ ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг, массо а хӀуманна кхачаме верг а АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. Иштта цу Хьасиб бохучу АллахӀ сийлахь йолу цӀеран маьӀна хӀун ду? ХӀуманна хьесап деш хилар ду-кх иза. АллахӀ Дала боху: «Ва надаӀу л-мавазинал къиста ли явмил къиямах». Къематденна нийсонан терзанаш дохкур ду оха, «фала тузламу нафсун шайъа». Цхьанна дегӀана зулам дийр ма дац. «Ва ин кана мискъала хьаббатин мин хардалин атайна биха». КӀан буьртиг санна дийна кӀезга Ӏамал ялахь, иза АллахӀа ша хьаяхьар ю боху, хьагойтур ю иза нахана. «Ва кафа бина хьасибин». Кхачам бу-кх тхо хьесап деш берш хиларца. Иштта боху АллахӀ Дала: «Ва хӀува асраӀул хьасибин». Ша ву боху АллахӀ Дала уггар сиха хьесап деш верг. Цундела и АллахӀ субхьанаху ва таӀала хьесап деш вуйла а хууш, вай ойла е еза оцу хӀуманна, вай дуьнен чохь долчехь хьесап дан деза вай. «Нухьасибу анфусана къабла ан нухьасаб». Вай догӀмашна, вай деш долчу хӀуманна хьесап дан деза вай, отчет деха еза вай, жоп деха деза вай, вай догӀмашка. «Къабла ан нухьасаб», АллахӀ Дала вайга жоп дехаре хьалха, вайна хьесап далле хьалха вай дан деза вайна хьесап. Вай деллачул тӀаьхьа тӀаьхьа хир ду вайна вай ваьшна деш долу хьесап. Цу дийнахь вайна тӀе дийр долуш ду и хьесап. Тахана хьо дуьнен чохь волушехь иза хьесап деш хилча, ахь мел дина долчу хӀуманна ахьа отчет йоьхуш хилча, тахана де дӀаделий хьан, хьо дӀавуьжучу хенахь, хӀун де ахь тахана дика, хӀун де ахь тахана вон? Уьш иштта хьо хьесап деш хилчий, дуккха а дикачу агӀор нислур ву хьо. Цундела тахана вай дуьнен чохь дийна долушехьа, вай дан деза ваьшкара хьесап. Вайна хьесап далле хьалха. Вай Ӏамалш юста еза вай, кхана къематдийнахь АллахӀа уьш терзан тӀехь юстале хьалха. Цундела баккъалла и къематде, хьесапан де дицдина болу нах ма боккхачу эшамехь бу уьш. Цундела цара къинош до, цара зулам до, цара керстаналла а до, хӀунда аьлча хьесап дийр долуш долу де дицдина цара. «Инналлазина ядиллуна Ӏан сабилиллахи лахӀум Ӏазабун шадид». Баккъалла АллахӀан некъах тилла болчарна лазаме хир долу Ӏазап хир ма ду царна, чӀогӀа Ӏазап хир ма ду царна, «бима насу явмал хьисаб», цара хьесапан де дицдар бахьана долуш. Цундела бусулба стаг хила везаш вац АллахӀ Дала шена чохь хьесап дийр долу де, и дицдина хила везаш вац иза. Кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала цунна цо мел дина долу хӀума дӀагойтуш, цунна жайна, цу стеган жайна дӀагайтича, эццехь дохко вийр ву иза, цо эр ду: «Я вайлатана, ма ли хазал китаб». ХӀай тхан дакъаза бовлар, хӀара хӀун жайна ду те, дан мукъане а? «Ла югӀадиру сагӀиратан ва ла кабиратан илла ахьсаха». ХӀокху жайнахь дитина ма дац я жима а, я доккха а хӀума хьахийний бай. Цунна чот йиний бай, цхьа а хӀума ма дац хӀокхахь. Массо а хӀума а хьахийна ма ду хӀокху чохь, бохуш, ша-шена дохко вийр ву иза. «Ва важаду ма Ӏамилу хьадира», ша йина йолу Ӏамал карор ю-кх цунна эццехь. «Ва ла язлиму раббука ахьада», хьан Дела ма вац цхьанна а зулам деш. Цундела ойла еза вай, дохко дийла а деза вай дина долчу хӀуманах, вай догӀмашкара хьесап дан а деза вай, сих-сиха хьесап деш вай хилахь, вай догӀмашка вайгара даьлла долу гӀалатлонаш, тахана хӀун дика дина ас, хӀокху кӀирнах хӀун дика дина ас, бохуш, иштта хьайгара хьо жоп доьхуш хилахь, дина долу вонна хьо дохко а волуш, тӀаккха дина долчу диканга хьо кхин а сов волуш, иштта хьо дӀаводахь, тӀаккха Ал-Хьасиб волу АллахӀ, хьесап деш волчу АллахӀа и хьесап дайдийр ду вайна къематдийнахь, цу тӀехь кхачам бийр бу вай. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.